מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ל"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ל"ח עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מי שהיה עבד או אישה או קטן מקרין אותו. דער מענטש האט גענומען א עבד, א פרוי, א קליינע קטן, ער זאל מיר פארזאגן דאס הלל. זאגט די משנה עונה אחריהן מה שהן אומרין. קען ער נישט זיך סתם לאזן מוציא זיין פון דעם קינד, נאר וואס ער דארף נאכזאגן וואס זיי זאגן. דאס הייסט אזוי, הלל איז נישט געווען דווקא א זאך וואס יעדער איינער האט געקענט זאגן, נישט יעדער איינער האט געקענט, ס'איז נישט געווען קיין סידורים, נישט יעדער האט געקענט אויסווענדיג, און אפילו דער וואס האט יא געקענט אויסווענדיג, אמאל נישט געווען זיכער הונדערט פראצענט וועל איך יא קענען ענדיגן, וועל איך נישט געדענקן די ווערטער, איז ווייסט וואס, בעט א צווייטן, זאג מיר פאר, און איך וועל דיך מוציא זיין פון דיך. אויף דעם זאגט די משנה אזוי, אויב קומסטו נעמען א קטן, א אישה אדער א עבד, זיי זאלן דיך מוציא זיין, זאלסטו וויסן אזוי, ס'גייט נישט סתם זיי זאגן און דורך דעם האסטו יוצא געווען, נאר וואס, דו מוזט נאכזאגן יעדע ווארט וואס זיי זאגן, היות דיין חיוב מיט זייער חיוב איז נישט די זעלבע, לאמיר דאס אננעמען ווייל דיין חיוב איז א דאורייתא, פאר זיי איז דאס א מצוות עשה שהזמן גרמא, זענען זיי נאר מדרבנן חייב, איז דאס נישט די זעלבע level, קענסטו דיך נישט לאזן מוציא זיין דורך זיי. פאר דעם זאגט מיר די משנה, די עצה וואס דו האסט יא איז, זאלן זיי דיך טאקע פארזאגן, אבער עונה אחריו מה שהן אומרים, יעדע ווארט וואס זיי זאגן דארפסטו נאכזאגן, דאס וואס זיי זאגן דורך דעם דיך מוציא זיין דאס איז נישט גענוג. אבער לייגט די משנה צו, ותבא לו מאורה, א שעלטונג דארף דיך קומען אויף דעם. צוויי זאכן, ערשטנס אז דו קענסט נישט, פארוואס קענסטו נישט? הלל זאגט מען עטליכע מאל א יאר, דאס איז א זאך וואס דו דארפסט קענען, so פאר דעם אליינס קומט דיר א שעלטונג. און אפילו וועסטו זאגן דו קענסט יא, איין מינוט, וואס נוצט א קטן? דו נוצט א פרוי? דו נוצט א נוצט א עבד? זיי זאלן דיך מוציא זיין? זוך איינער וואס איז די זעלבע level ווי דיך, האט די זעלבע חיוב ווי דיך, און ער זאל דיך נארמאל מוציא זיין. אז דו גייסט נעמען א עבד א אישה אדער א קטן, תבא לו מאורה. אדער פאר דעם וואס דו קענסט בכלל נישט, אפילו דו קענסט יא, נעם א בעסערע שליח ווי די חברה. זאגט די משנה ווייטער, אבער אם היה גדול מקריא אותו, אבער אויב האסטו גענומען א גדול, ביסטו צוגעגאנגען צו דיין חבר און דו זאגסט אים, חבר לעבן, קוק אהער, איך געדענק נישט די ווערטער, איך קען נישט די ווערטער, אדער איך וויל נישט זאגן אליינס, איך וויל איינער זאל מיך מוציא זיין, און ער איז דיך טאקע מוציא, דאס איז אוודאי נישט קיין שום פראבלעם. אבער עונה אחריו הללוקה. ער דארף אייביג נאכזאגן דאס ווארט הללוקה. ווי דער רמב"ם איז דאס מסביר, אז מען גייט אדורך גאנץ הלל און מען לאזט זיך מוציא זיין דורך א צווייטן, דארף מען ענטפערן די ווארט הללוקה, און מען האט עס געזאגט 323 מאל האט מען דאס געזאגט, אויף 123 פלעצער זאגט מען דאס ווארט הללוקה, ווי למשל, בצאת ישראל ממצרים בעת יעקב מבלוית, הללוקה. און ער גייט ווייטער און ווייטער, כאילו איז דאס די אמן, כאילו די הללוקה יא, איך בין טאקע מסכים, הללוקה, און מיט דעם לאזט ער זיך מוציא זיין. עס איז נישט גענוג סתם אז דו הערסט צו ווי יענער זאגט דיך און דורך דעם ביסטו מוציא. ניין. אז דו ווילסט יוצא זיין, דארפסטו הערן ווי יענער זאגט עס, און אויך דו לייגסט 123 מאל צו דאס ווארט הללוקה אויף עטליכע פלעצער ווי מ'קען נאכקוקן די רמב"ם אין הלכות חנוכה. זאגט די משנה ווייטער, זאלסטו וויסן, ס'איז געווען עטליכע מנהגים ווי אזוי מ'זאגט דאס הלל, און אויף דעם זאגט ער אזוי, מקום שנהגו לכפול, ס'איז געווען פלעצער וואס מ'נעמט דעם הלל און יעדע פסוק האט מען דאפלט געזאגט, בצאת ישראל ממצרים בעת יעקב מבלוית, בצאת ישראל ממצרים בעת יעקב מבלוית, היתה ידו לקדשו ישראל במשלותיו, איבערגעחזרט דעם פסוק נאכאמאל, און אזוי גייט מען אדורך גאנץ הלל זאגן דאפלט יעדן פסוק, און אויף דעם זאגט די משנה, אויב דאס איז געווען דיין מנהג, מקום שנהגו לכפול, יכפול זאלסטו דאס אויכעט מאכן. איז רש"י שוין מסביר ווי נעמט זיך בכלל אזא סארט מנהג? וואס איז די מקור דערפון? און אויף דעם זאגט ער קוק אין די לעצטע קאפיטל. אז מען קוקט אין די לעצטע קאפיטל זעט מען דארטן ווי דוד המלך האט איבערגע'חזר'ט זאכן א גאנצע צייט נאכאמאל און נאכאמאל. און פאר דעם זאגט ער, דאס איז די מקור פון ווי איך ווייס אז מען דארף איבער'חזר'ן. ווי רש"י זאגט אונז, רש"י דיבור המתחיל לכפול, למשל, הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, שטייט אין אנהייב ביים סוף אויכעט. יאמר נא, שטייט דריי מאל, קראתי קה, ענה לי במרחב קה, השם לי, השם לי, טוב לחסות, טוב לחסות. דאס הייסט מען גייט אדורך די גאנצע לעצטע קאפיטל, זעט מען, חוץ די לעצטע פאר פסוקים, אז ס'איז איבערגע'חזר'ט נאכאמאל און נאכאמאל. און פאר דעם זאגט די משנה, אז דיין מנהג איז געווען צו איבער'חזר'ן אלע פסוקים פון הלל, געזונטהייט זאלסטו דאס טון. לפשוט, יפשוט, אויב דיין מנהג איז געווען פשוט צו ליינען הלל אזוי ווי ס'שטייט טאקע ביי אונז, יעדע פסוק פאר זיך אליינס, ווייל די לעצטע קאפיטל איז איבערגע'חזר'ט וואס דוד המלך האט שוין געמאכט אזוי, אבער די אלע אנדערע קאפיטלעך זאגסטו נארמאל אין די סדר וואס מיר האבן עס, יפשוט זאג עס נארמאל. לברך, יברך. אויב דיין מנהג איז צו מאכן א ברכה נאכן בענטשן, כי לך טוב להודות, מ'ענדיגט מיט א ברכה, אויב דאס איז טאקע דיין מנהג, יברך, הכל כמנהג המדינה, יעדער זאל זיך פירן כמנהג המדינה, אזוי מען פירט זיך ביי דיר, אזוי זאלסטו זיך טאקע פירן. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, מ'האט דא גערעדט אין די משנה, זאל דיך קומען א שעלטונג, תבוא לו מאורה. זאגט די גמרא, איך האב א ברייתא וואס רעדט אויך עפעס אינטערעסאנטע ענליכע שפראך. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן האבן געלערנט אין די ברייתא, באמת אמרו בן מברך לאביו, ועבד מברך לרבו, ואשה מברכת לבעלה. דארטן רעדט מען לגבי ברכת המזון. ברכת המזון קען איך נעמען א קליין קינד זאל מיך מוציא זיין, מיין עבד זאל מיך מוציא זיין, אשה זאל זיך מוציא זיין, נישט קיין שום פראבלעם. דאס איז באמת אמרו, דאס הייסט דאס איז טאקע די הלכה. איין מינוט, פאר מיר בכלל ווייטער גיין דארף מען פארשטיין איין מינוט פארוואס. אונז האבן דאך פריער געזאגט, אויב זיי זענען נישט אויפן זעלבע level, ער האט א חיוב דאורייתא, זיי האבן נאר א חיוב דרבנן, קען זיי נישט מוציא זיין. וואס איז דא די באמת אמרו? איז רש"י גלייך שוין מסביר, זאגט רש"י, מען רעדט דא אין א פאל וואס די גאנצע ברכת המזון איז נאר א דרבנן. איך גדול, איך טאטע, איך האב דא געגעסן ברויט. כ'האב אבער געגעסן ווייניגער ווי א שיעור פון כדי שביעה. תורה זאגט אונז ואכלת ושבעת. יעצט דו ביסט נישט זאט געווארן דערפון, האסט געגעסן ווייניגער ווי א כזית, אדער ווייניגער ווי א כביצה, ווענדט זיך אויף וועלכע שיטה. דיין גאנצע בענטשן איז נאר א דרבנן'דיגע בענטשן. זייער חיוב איז נאך נאר דרבנן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, באמת אמרו אז זיי קענען דיך קומען מוציא זיין. אבל אמרו חכמים, אבער חכמים האבן געזאגט דארטן אויכעט, תבוא מאורה לאדם שאשתו ובניו מברכין לו. אז אשתו ובניו זענען דיך מוציא, דו קענסט נישט אליינס בענטשן, תבוא לו מאורה, אויף דעם קומט זיך דיר א שעלטונג. בענטשן איז א זאך וואס דו דארפסט קענען. איך ווייס ביסט אויפן זעלבע level, ביידע דרבנן. זאלסטו וויסן אבער נאכאלץ אז דו קענסט נישט בענטשן תבוא לו מאורה. מען דארף נאך פארשטיין פארוואס די אישו, פארוואס איז איר חיוב נאר דרבנן? קען מען אפשר זאגן ווייל ועל בריתך שחתמת בבשרינו קען זי נישט זאגן, אדער פאר די לאנד ארץ חמדה טובה קען זי נישט זאגן זי האט דאך נישט באקומען ארץ ישראל די מענער האבן באקומען, איז על כל פנים אויף דעם דא עטליכע תירוצים. אבער זאגט די גמרא תבוא לו מאורה, בענטשן איז א זאך דו דארפסט קענען פון זיך אליינס, קענסט עס נישט, תבוא לו מאורה, איז דאס א שעלטונג וואס דארף קומען אויף דיך. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבא, זאגט רבא, הלכתא גבירתא איכא למשמע מנהגא דעלילא. ביז יעצט, זאגט רבא אזוי, אין די אלטע צייטן איז נישט געווען קיין סידורים, מענטשן האבן נישט געקענט הלל, מענטשן האבן נישט געקענט אויסווענדיג, דארף מען זוכן א צווייטער זאל מיך מוציא זיין, האבן מיר שוין געשמועסט, אויב יענער איז א גדול, קען איך צוהערן, איך וועל זאגן דאס ווארט הללוקה, און מיט דעם בין איך יוצא, דאס כאילו איך האב אליינס געזאגט. אויב האסטו נישט קיין גדול, האסט נישט קיין בר חיובא, האסט נאר געטראפן עפעס א קלענער קינד, א אשה, א עבד, האבן אויך געזאגט, זאלן זיי פארזאגן און דו עס נאכזאגן. דאס איז געווען די אלטע צייטן וואס די עולם האט נישט געקענט. למעשה אין די היינטיגע צייטן זאגט רבא, יעדער איינער קען שוין הלל. יעדער איינער קען הלל. דאס איז א נארמאלע זאך. און עס איז נישט געווען דא א need אז איינער זאל מיך מוציא זיין, מען האט נישט געדארפט צוקומען צו די סארט זאכן. אבער ס'איז דאך געבליבן עטליכע אינטערעסאנטע מנהגים ווען ס'קומט צו הלל, און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, די מנהגים וואס מ'גייט יעצט אויסשמועסן ווי אונז זאגן מיר הלל, הגם בעצם האט נישט קיין הענט און פיס, יעדער קען זאגן אליינס, יעדער ווייסט דעם הלל, נאכאלץ זעט מען פון דעם מנהג וואס איז יא געבליבן, קען איך אויסלערנען עטליכע אינטערעסאנטע הלכות. עס איז וויכטיג צו באמערקן, ס'איז נישט ממש ווייל איך טו דאס קען איך קלאר ארויסלערנען דאס, ס'איז נישט כאילו אז ס'איז ממש א קלארע זאך, כאילו דאס איז א רמז פאר די הלכות וואס מיר גייען דא אדורכרעדן, און ער גייט דא ברענגען זעקס פארשידענע הלכות, זעקס פארשידענע מנהגים, און ער וועט זען, קוק, דאס טוט מען כדי צו דערמאנען, אה קוק, דאס און דאס איז די הלכה. און ער זאגט אזוי. הוא אומר הללוקה. אין די אלטע צייטן ווען מ'האט אנגעהויבן זאגן הלל, די ערשטע ווארט פון הלל הייבט זיך אן הללוקה. און וואס איז געשען איז, הוא אומר הללוקה. די בעל תפילה איז צוגעגאנגען און ער האט הויך געזאגט הללוקה. נישט ווייטער געגאנגען, געסטאפט דארטן. והן אומרים הללוקה. קומט די ציבור, זיי האבן נאכגעזאגט דאס ווארט הללוקה. און אויף דעם זע איך, מכאן שמצוה לענות הללוקה. זע איך ס'איז דא אזא סארט מצוה צו זאגן הללוקה. אזוי האבן פריער געשמועסט, דא א ענין אין דעם, הללוקה ענטפערן, דאס איז א ענין, ווי זע איך דאס, ווי איז דאס ערגעץ מרומז? דורך דעם אין די היינטיגע צייטן זאגט רבא, די בעל תפילה הייבט אן זאגן דאס ערשטע ווארט, ער סטאפט און די גאנצע עולם זאגט עס, זע איך צו זאגן הללוקה, דאס איז עפעס א ענין, עפעס א גדלות פון א באשעפער, און אפילו דער וואס קען, דאס איז א זאך וואס מען זאל טון. זאגט ער ווייטער, הוא אומר הללו עבדי השם, די נעקסטע שלב איז געווען, בעל תפילה גייט ווייטער און ער זאגט די ווערטער הללו עבדי השם, והן אומרים הללוקה, ווייטער די ציבור זאגט הללוקה, און אויף דעם זעה איך מכאן שאם היה גדול מקרא אותו, עונה אחריו הללוקה, דאס איז א רמז צו די דין וואס אונז האבן פריער דערמאנט, אז אויב האסטו א גדול וואס ער זאגט דיך פאר, נישט וואס דו קענסט סתם בלייבן שטיל און צוהערן גאנץ הלל, דו קענסט טאקע בלייבן שטיל, נישט זאגן די ווערטער, אבער מען דארף איבערזאגן די גאנצע צייט דאס ווארט הללוקה, ווי מען האט שוין געברענגט פון די רמב"ם, 123 מאל האט מען געזאגט דאס ווארט הללוקה. ווייטער, זאגט מען ווייטער אין הלל, הוא אומר הודו לה', גייט דער בעל תפילה און ער זאגט הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, והן אומרים הודו לה', קומט די ציבור און זיי זאגן אויכעט הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו. וואס זע איך פון דעם געדאנק וואס מען האט דא געטון? מכאן שמצוה לענות ראשי פרקים. זאגט ער פון דא זע איך אז ס'איז דא א מצוה ווען מען האט זיך געלאזט מוציא זיין פונעם בעל ציבור און מען האט אייביג געזאגט הללוקה אזוי ווי מען האט געזאגט בשם די רמב"ם, נאך אלץ אבער זאלסטו וויסן די ערשטע שטיקל איז א מצוה אז יעדער איינער זאל עס זאגן אליינס. דאס הייסט, בצאת ישראל ממצרים בית יעקב מעם לא היתה יהודה לקדשו. איז אנשטאט יעצט פשוט צו זאגן הללוקה, איז די גאנצע עולם געקומען זאגן בצאת ישראל ממצרים, און שפעטער גייט די בעל תפילה ווייטער און איז זיי מוציא, דארטן זאגן זיי נאר הללוקה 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 123 מאל דורכאויס די גאנצע הלל. אבער די ראשי פרקים, די אנהייב, דאס איז אייביג געווען די גאנצע ציבור האט עס נאכגעזאגט נאכן בעל תפילה. איתמר נמי, אזוי האט מען טאקע געלערנט, אמר רב חנן בר רבא, מצוה לענות ראשי פרקים, ס'דא א שפעציעלע מצוה, אז ראשי פרקים זאגט יעדער איינעם, אפילו דו לאזט דיך מוציא זיין, צו קענסט יא צו דו קענסט נישט, דו לאזט דיך מוציא זיין, די ראשי פרקים דאס דארף מען יא זאגן. זאגט די גמרא ווייטער, הוא אומר אנא ה' הושיעה נא, איז דער בעל תפילה ווייטער געגאנגען, און ער האט הויך געזאגט, אנא ה' הושיעה נא. והן אומרים אנא ה' הושיעה נא, קומען זיי, און זיי זאגן אויכעט, אנא ה' הושיעה נא. וואס די איבערחזר'ן? וואס די רמז אין דעם? וואס ליגט דא אין דעם? מכאן שאם היה קטן מקריא אותו, פון דא קען איך זיך דערמאנען דעם דין וואס מען האט פריער אויך דערמאנט, אז אויב א קטן איז דער וואס ליינט פאר פאר דיך, ער קומט דיך דא מוציא זיין, קען ער דאך נישט, ער איז דאך א קטן, דו ביסט א גדול, די חיוב איז נישט די זעלבע, איז עונין אחריו מה שהוא אומר, דארפסט דו גדול, דארפסטו איבערזאגן יעדע ווארט וואס ער זאגט, ער זאגט דיך פאר גאנץ הלל. איז ווי טוען מיר היינט אזא זאך צו געדענקען פון די הלכה? די פאקט וואס דער בעל תפילה זאגט אנא השם הושיעה נא, דו חזר'סט איבער אנא השם הושיעה נא, וויל איך זיך דערמאנען, דערמאן דיך אז אויב באנוצט א קטן ער זאל דיך מוציא זיין, מאך זיכער אז דו חזר'סט איבער ווארט פאר ווארט וואס ער זאגט דיך דא. ווייטער זאגט די גמרא, הוא אומר אנא ה' הצליחה נא, דער בעל תפילה גייט ווייטער און ער זאגט אנא ה' הצליחה נא, והן אומרים אנא ה' הצליחה נא, דער בעל די ציבור זאגט אויך יעצט איבער אנא ה' הצליחה נא, וואס ליגט אין דעם? מכאן שאם בא לכפול כופל, מען חזר'ט איבער די זעלבע ווערטער נאכאמאל, צו דערמאנען זאלסטו וויסן אז ס'איז דא אזא מנהג אז מען חזר'ט איבער גאנץ תהל די גאנצע די גאנצע הלל, אז ווארט פאר יעדע פסוק פאר פסוק, אנדערע זאגן פאר ווארט פאר ווארט, אז מען זאגט עס דאפלט. ווי ליגט דאס? אין דעם וואס מען זאגט אנא השם הצליחה די בעל תפילה, קומט די ציבור מען זאגט עס נאכאמאל, געדענק אז ס'איז דא אזא סארט מנהג אז מען דאפלט איבער גאנץ הלל. הוא אומר ברוך הבא, יעצט די בעל תפילה גייט ווייטער און ער זאגט ברוך הבא בשם השם, אבער ער זאגט נאר די ווערטער ברוך הבא, והן אומרים און זיי ענטפערן אויף דעם בשם השם. מכאן לשומע כעונה, זעה איך פון דא דעם געדאנק פון שומע כעונה, די ציבור האט דאך נישט געזאגט די ווערטער ברוך הבא, זיי האבן עס נאר געהערט פונעם בעל תפילה, קומען זיי שפעטער זאגן בשם השם, איין מינוט ס'פעלט דאך די ווערטער. נאר וואס דאס איז א רמז ווייטער אז שומע כעונה, אז דאס וואס דו הערסט יענעם זאגן, דאס אליינס איז גענוג מיט דעם ביסטו יוצא. יא מ'האט שוין פריער געזאגט מ'דארף צולייגן די ווארט הללוקה, אבער בעצם יוצא צו זיין ביסטו יוצא דורך דעם וואס דו האסט געהערט, און פון דעם רעדט רש"י שוין וואס מיט קריאת שמע, וואס מיט קדושה, אויך איז דא אזא סארט זאך ווי שומע כעונה. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, בעו מיניה מרב חייא בר אבא, שמע ולא ענה מהו. דו זאגסט מיר יעצט אינטערעסאנטע זאך, ס'דא אזא מושג ווי שומע כעונה. איז ביז יעצט האבן מיר געזאגט, מען הערט ווי יענער זאגט דאס הלל, אבער פארט איך דארף ענטפערן הללוקה א גאנצע צייט. לאמיר דיר פרעגן א general question, ווען איך זאל זיך מוזן מוציא זיין פון א צווייטן, וואס זאל נאר זיין, וועלכע תפילה זאל נאר זיין, וועלכע ברכה זאל נאר זיין, וויל איך יענער זאל מיך מוציא זיין, און איך הער צו קלאר ווי יענער זאגט עס, די שאלה איז יעצט, שמע ולא ענה, ער האט נישט געזאגט קיין אמן נאכדעם, האט נישט געזאגט קיין ווארט הללוקה נאכדעם, בין איך יוצא? מאי, וואס איז יעצט די הלכה? כדי איך זאל עס זיין כאילו איך אליינס האב עס געזאגט, מוז איך אייביג צולייגן די ווערטער הללוקה? מוז איך אייביג צולייגן די ווערטער אמן? אדער ניין, וואס יענער האט געזאגט, ס'איז אריינגעגאנגען אין מיין אויער, איך האב עס צוגעהערט, איך האב מיך concentrated, מיט דעם אליינס בין איך יוצא. אמר להו, אויף דעם האט רבי חייא בר אבא געזאגט, זאלסטו וויסן, חכימי די גרויסע חכמים, וספרייא די זענען מלמדי תינוקות, ורישי עמא בהון די גרויסע חשוב'ע אידן, ודרשיא די וואס דרש'נען די תורה, אמרו זיי האבן אלע געזאגט, שמע ולא ענה, א מענטש וואס האט קלאר געהערט, אבער האט גארנישט געענטפערט נאכדעם, יצא, מיט דעם אליינס האסטו אויכעט יוצא געווען. איתמר נמי אמר רבי שמעון בן פזי אמר רבי יהושע בן לוי משום בר קפרא, מנין לשומע כעונה, ווי ווייס איך אז דער וואס הערט, און האט גארנישט געזאגט נאכדעם, אבער דאס אליינס וואס דו הערסט, דו ווילסט יוצא זיין דורך יענעם, דאס אליינס איז מגונה כאילו דו האסט עס אליינס געזאגט. זאגט אזוי די כתיב, ווייל אין פסוק שטייט את הדברים אשר קרא ישעיהו. יעצט מען דארף אנקוקן די פסוק דא אביסל בעסער פארשטיין. די פסוק זאגט אונז, כה אמר ה' הנני מביא רעה אל המקום הזה ואל יושביו, את כל דברי את כל דברי הספר אשר קרא מלך יהודה. די מעשה דארטן איז געווען אזוי, חלקיה וואס איז געווען די כהן גדול סוף בית ראשון האט געטראפן די ספר תורה וואס ליגט אינעווייניג אין קדשי קדשים אויפגעראלט און ס'איז געווען אפן צו תוכחה. ווייל מ'האט מיר געוויזן אז כלל ישראל טויגט נישט, די אידן פירן זיך נישט אויף וואס דארף צו זיין, און ס'גייט קומען שווערע צייטן. האט ער דאס געזען, איז ער געקומען צו לויפן צו שפן הסופר, געזאגט פאר שפן הסופר, קוק וואס איך האב דא געטראפן, איך האב געטראפן די ספר תורה אפן צו תוכחה, עס קומען שווערע אידן פאר כלל ישראל, עס קומען שווערע צייטן פאר כלל ישראל, לאמיר זיך אונטערגארטלן, לאמיר דא עפעס טון. איז ער געלאפן צו יאשיהו דעם קעניג מלך יהודה, און האט אים דאס פארגעליינט, האט אים געזאגט, קוק וואס שטייט דא אין די תורה. און דאס שטייט דא אין פסוק, כה אמר ה' הנני מביא רעה אל המקום הזה אל יושביו, את כל דברי הספר אשר קרא מלך יהודה. פון דעם פסוק דא איז משמע אז מלך יהודה איז ער געווען דא וואס האט דא געליינט, ער האט דא געליינט די תוכחה. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, וכי יאשיהו קראן, דער קעניג האט עס געליינט, והלא שפן קראן, דער שפן הסופר, ער איז געווען דער וואס האט עס פארגעליינט פאר אים, דכתיב אזוי ווי עס שטייט טאקע אין פסוק. ויקרא שפן את כל דברי את כל הדברים האלה לפני המלך, שטייט דארטן זייער קלאר אין פסוק אז שפן האט עס פארגעליינט פארן מלך, דאס הייסט יאשיהו האט עס נישט אליינס געליינט, נאר שפן איז געווען דער וואס האט עס אים פארגעליינט. ווי קען זיין א מינוט האט עס געזאגט האט עס האט עס געהערט. נאר וואס אלא מכאן לשומע כעונה, נאר זעה איך פון דא, די פאקט וואס שפן האט עס אים פארגעליינט, און ער האט גוט צוגעהערט, ער האט זיך קאנצענטרירט, איז דאס כאילו ער אליינס האט עס געזאגט. פרעגט די גמרא איין מינוט ניין, ודילמא בתר דקרינהו שפן קרא יאשיהו, אפשר יאשיהו האט עס יא אליינס געליינט, אין הכי נמי האט עס ערשט געהערט אבער שפעטער האט עס געליינט, און פאר דעם שטייט אין פסוק כאילו ער האט עס אליינס געליינט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר רב אחא בר יעקב לא סלקא דעתך, דכתיב ווייל ס'שטייט נאך א פסוק, יען רך לבבך ותכנע לפני ה' בשמעך, בשמעך ולא בקראך. שטייט דארט אין פסוק אז דאס האט דער נביא געזאגט צו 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 יאשיהו המלך, די פאקט וואס דו האסט דיך דא אונטערגעהערט די מעסעדזש, און דו האסט נישט סתם אזוי נאכגעלאזט okay ווייסט וואס לאמיר עס לאזן ס'וועט שוין זיין גוט, נאר האסט עס ערנסט גענומען, ס'האט דיר געכאפט א טרייסל, האסט געכאפט א ציטער דערפון, זאלסטו וויסן דורך דעם זאלסטו וויסן די זכות אין דעם, יען רך לבבך ותק ותכנע מפני ה' בשמעך וואס דו האסט געהערט את אשר דיברתי אל המקום הזה, זעה איך דארט בשמעך ווען דו האסט געהערט, זעה איך אז דער נביא זאגט און בזכות דעם דו האסט עס געהערט, דו האסט עס דערהערט, האסט עס אריינגענומען אין זיך, עט די צרות נישט קומען ווילאנג דו לעבסט נאך. איז זעה איך אז דער קעניג אליינס האט עס קיינמאל נישט געליינט, נאר וואס האט עס געהערט. נאך אלץ זאגט מיר דער פסוק אשר קרא מלך יהודה. פארוואס רופסטו עס אן אשר קרא, דו האסט עס נאר געהערט נישט געליינט? אלא זעה איך פון דא אז א מענטש וואס הערט א שומע כעונה, אפילו דו האסט עס נישט קלאר אליינס געזאגט, נאר דו ביסט געבליבן שטיל, האסט עס געהערט, האסט עס דערהערט, דעמאלטס איז עס כאילו ווי דו האסט עס אליינס געזאגט. און פון דעם זאגט די גמרא ווי ווייסט ער טאקע מען קען זאגן אזא זאך ווי שומע כעונה, קענסטו ברענגען א ראיה דא פון די פסוקים.